Aruni bhaying ko raket hom Borjan constituency angkang Hidipi hiti community hall along KS Hidipi branch committee pen chepader piponsi cap lapen krehini angdeng kachepa undun students aphan karcho ajai mek peman ponlo Mailong aluhiaman pen kachetong dun Bokazan education block chairman Sardili Be KS Hidipi Maipu Thompson Teron Chunbang Disoy Teron Dihin Chunbang Longkiring ti education Chunbang Edwinson Hanse propaganda Chunbang Songja Tiso Radasai Klembang Chandra Teron Sing Timong Lapen Penang An Manpeng Kidotum Chetong Dunlo Labang So Mailong ke pa students atum aphan poho lapen nong epen archo ponlo lapen aluhia tumpen career guidance alam the aputhak chingki jathan ponlo KSA Hidipi branch committee amai phu malongkiri tisopen pini katalon pona jai mega puthak nangkapachini donke pining kadokawe HSLC lapen HS के पास अफाई के बाद पेन karcho dun long apot chihok ponlo lasi eprang ke bang jisitami lokachali ke pame pon bomji aphan nilitum Hidipi KSA arohin penta arjab dun thipji pata tiso sang hopen ningje pon Sabi nitum arjo pon bombo nitum Hidipi branch mana nitum cepat tik bangau lapen satame nitum education of tag nitum lan su say ako kepa ong tu bomji aphan nitum school visit system nitum Hidipi branch pen under Borjan consensi la Borjan consensi angkat ketu anas nitum hindi nang live person nitum cepat Pinila karcho chon ma mate ka preka sai ke pachera pondolo la itum pinia ba karcho la puchot kali itum career guidance mate itum candidates upon kithan machini mate question sia future ke mission ni ma anan itum chatan Dilaipen Bijoy Rongpi Karbeng Long Life